АлхӀамдулиллагь, ассалату вассаламу гӀала расулиллагь, амма багӀд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. МусгӀаб ибн ГӀумайр ккола МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабазул цояв. Исламалъул тарихчагӀаз гьесул гӀолохъанчиялъе сифат гьабулаго абула, гьев вукӀанин Маккаялъул агьлуялъул бищун махӀ берцинавлъун. Жеги абула, гьесдаса бугеб мискалъул махӀалъ Маккаялъул агьлуялдаса гьев ватӀа вахъизе лъалаанин. Жеги гьев вукӀана къурайшиял гӀолохъабазул бищун берцинав ва лъикӀаб ретӀел ретӀарав. Гьев гьавуна НугӀмат абураб бакӀалда. Гьесул инсуда цӀар ГӀумайр, эбелалда Хунас букӀана. Гьел рукӀана бечедаб рес бугеб хъизаналдаса. Гьединлъидал МусгӀаб вукӀана вичча-вихъан тарав, гогьлъараб лъимерлъун. ГӀадамазда гьоркьоб МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абурав авараг загьирлъанин ва гьев асхӀабзабигун цадахъ Аркъам ибну Аркъамил рокъор данделъулин хабар тӀибитӀидал, МусгӀабица гьениве ине хехлъи гьабуна. Аркъам ибну Аркъамил рокъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дандчӀвай гьабулаан, гьезие Къуръан цӀалулаан ва гьелго цадахъ какал ралаан. Гьеб сордоялъ МусгӀабида рагӀула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀарал цо-цо аятал. Гьезул магӀна гьесул рекӀелъе бортула ва 17 сон барав МусгӀабица ислам босула. Гьеб къоялдаса байбихьун, МусгӀаб ибн ГӀумайрил гӀумру кьучӀдасан хисула. МусгӀабил эбел йикӀана къуватай гӀадан, гьес гьелъул адаб-хӀурмат гьабулаан. Гьев хӀинкъун вукӀана эбелалда гьес ислам босун букӀин лъаялдаса ва гьей гьевгун дагӀбадиялдаса. МусгӀабица пикру гьабуна ва ислам босун букӀин бахчун тезе къасд лъуна. Цин-цин гьев хьвадулаан Аркъамил рокъове ва авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀодов чӀезе. Гьев вохун вукӀана Аллагьасде ва аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъураб иманалдаса ва гьебгун цадахъ цӀодорлъунги вукӀана эбелалъул ццин бахъиналдаса. Кинниги Маккаялда балъгояб жо гӀемераб мехалъ балъго хутӀулароан. Цо къоялъ мушрикиназул цояв ГӀусман ибн ТӀалхӀатида вихьула МусгӀаб Аркъамил рокъове унев, цогинихъулъги вихьула гьенив как балев. Гьеб мехалъ гьес хехлъи гьабула МусгӀабил эбелалда кинабго бицине. МусгӀаб рокъов вуссиндал, эбелги мушрикиназул цо-цоялги ратула гьесухъ ралагьун чӀун. Цевеги эхетун гьезие Къуръаналъул аятал цӀалула гьес. Ццин бахъарай эбел йортула гьесул нуралъулъ цӀураб гьурмада хъат кьабизе, амма Аллагьас толаро гьесда гьеб щвезе. Васас ислам босун букӀин лъараб мехалъ, Хунасица гьев жиндирго ирсалдаса ватӀа гьавуна. МухӀаммад авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дандчӀваларедухъ, гьелъ гьев рокъов жанив тӀамула, хъаравулги тӀатула. Муъминзабазул цо къокъа гьижра гьабун ХӀабашаталда унел ругин хабар рагӀидал, МусгӀабица цо хӀиллаги гьабун, эбелги хъаравулги гъапуллъараб багӀанасеб заманалъ хӀаракат бахъула туснахъалдаса къватӀиве ворчӀизе ва гьелгун цадахъ ХӀабашаталде ине. Мугьажирал Маккаялде руссиндал, МусгӀаб уна авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва асхӀабзабигун дандчӀвазе. Турараб, рукъи бараб жилбабги ретӀун вачӀунев вихьидал, асхӀабзабазул берал магӀил цӀола. Гьезда ракӀалде щола дов цеве вукӀарав МусгӀаб, берцинаб ретӀелги ретӀарав, берцинал махӀалги гьавурав. Кинниги авараг гьимула ва гьес абула гьадинал магӀнаялъул рагӀаби: «Дида гьав МусгӀаб вихьана, Маккаялдаги вукӀинчӀо гьев гӀадин эбел-инсуца лъикӀ хьихьарав вас, цинги Аллагьасеги аварагасеги гӀоло гьеб кинабго рехун тарав». МусгӀаб ибн ГӀумайр вукӀана лебалав, цӀакъ цӀодорав васлъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналде ислам тӀибитӀизабизе посоллъун тӀаса вищана гьев. Гьединлъидал гьев ккола исламалда тӀоцевесев посоллъун. Мадиналде щведал, МусгӀабида гьенир БайгӀатул ГӀакъибаталда къотӀи гьабурал 12 бусурманчи гурого ратуларо, амма гьоркьоб гӀемерал моцӀал иналде гӀемерисеб Мадиналъул агьлуялъ ислам босана. ТӀасияб соналъул хӀежалъул заман щведал, МусгӀаб 73 бусурбанчиги вачун, авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дандчӀвай гьабизе уна. Гьениб аварагас абуна: «Дица нужедехун байгӀат гьабулеб буго, нужеца дидаса нахъ чӀвазе нужерго руччабаздасанги лъималаздасанги нахъе чӀвалеб жоялдаса». Гьез авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разияб жаваб гьабуна. Гьелдалъун кӀиабилеб БайгӀатул ГӀакъибатги тӀубала. Цинги гьел жидерго мугӀалим МусгӀабгун цадахъ Мадиналде нахъруссана. Чанго соналдасан асхӀабзабигун цадахъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадинаялде вачӀана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къурайшиялгун гъазават гьабизе къасд лъола. Жиндирго берцинаб хъахӀаб байрахъ гьес МусгӀабихъе кьуна. Вохараб МусгӀаб гьеб байрахъги босун, бетӀерги эхеде борхун, бодул бищун цеве вукӀуна. Гьеб къоялъ гьес кутакаб бахӀарчилъи бихьизабуна. Бадруялъул гъазаваталда бусурбабаз бергьенлъи босана. УхӀудалъул гъазаваталдаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀаса вищун МусгӀабихъе кьола байрахъ. Байрахъги босун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цеве вилълъунев вукӀана гьев. Рагъ кутаклъараб мехалъ, къурайшиязул тӀанкӀанцӀиги гӀемерлъидал, бусурбабазул бо бикьа-биххун ккана. Кинниги МусгӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хьибилги ккун вукӀана. Ибну Къамиат абурав мушрикиназул чодухъан вуссана МусгӀабидехун ва хвалчен кьабун байрахъ ккун букӀараб кваранаб квер къотӀана, байрахъги гӀодобе бортана. Хадуб МусгӀабица квегӀаб квералъ гьеб борхана. Нахъвуссун Ибн Къамиатица гьесул квегӀаб кверги къотӀана, цинги МусгӀабица гьеб байрахъ кӀигъуждуца ккуна. Гьеб мехалъ Ибну Къамиатица хвалчен гьесул каранлъ къазабуна ва МусгӀаб шагьидлъун ракьалде вортана. Бергьенлъиги босун къурайшиял нахъруссана. Шагьид МусгӀаб вукъизе бусурбабаз байбихьидал, гьезда гьев жемизе мусруцин батуларо, жиндаго тӀад ретӀун бугеб ретӀел гурого. Гьумер бахчидал хӀатӀал загьирлъулеб, хӀатӀал рахчидал гьумер загьирлъулеб букӀана гьеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, амру гьабуна, гьумерги гьелъ бахчун, хӀатӀазда тӀад гӀатӀгояб гӀурччинлъи лъеян. МусгӀабида цевеги эхетун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьесда тӀаде Ал-АхӀзаб сураталъул 23-абилеб аят цӀалана.